Чӑваш полицейскийӗсем Севастопольтен таврӑнчӗҫ. Унта Пӗтӗм Раҫҫейри ҫар кӗрешӗвӗн ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ вӗсем. Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисене ҫитекенни пулман унта. Ҫар кӗрешӗвӗпе Раҫҫей турнирне кӑҫал пӗрремӗш хут ирттернӗ. Унта ШЭМ тата шалти ҫарсен ӗҫченӗсем, наркополицейскисем, айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑра тӑракансем хутшӑнчӗҫ. Тупӑшу Олимпиадӑри правилӑсемпе иртрӗ, выляса яракан ӑмӑртуран тухса ӳкет. Чӑваш СОБРӗн ӗҫченӗсем Александр Галкинпа Александр Инедеркин тӑваттӑмӗш пулчӗҫ, Александр Егоровпа Борис Гурьев бронза медальсем ҫӗнсе илчӗҫ. Шупашкарти оперуполномоченнӑй Игорь Кириллов аслӑ лейтенант вара пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарма пултарчӗ. Унӑн Чечняри, Санкт-Петербургри тата Крымри ӗҫтешӗсемпе кӗрешме тиврӗ. Тупӑшу ҫӑмӑлах пулман-мӗн, вӗсем пурте регион шайӗнчи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем. Пӗтӗмӗшле кӑтартусем тӑрӑх виҫҫӗмӗш вырӑнта Крым команди, Чечня полицейскийӗсем иккӗмӗш, Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисем пӗрремӗш. Спортсменсене ҫӗнтерӳпе Севастополь кӗпернаторӗ Сергей Меняйло, Крым Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Аксенов тата тӗнче чемпионӗ Федор Емельяненко саламларӗҫ. Чӑваш Енри йӗрке хуралҫисемшӗн ку пӗрремӗш ҫӗнтерӳ мар. Вӗсем Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Куллен тренировкӑсем ирттерни полици ӗҫченӗсене ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме тата професси ӑсталӑхне пухма май парать. Шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗрке хуралҫисем ытларах самбо, ал вӑйӗн кӗрешӗвне, ҫӑмӑл атлетикӑна килӗштереҫҫӗ. Тытӑмра паян тӗнче класлӑ спорт мастерӗсем саккӑрӑн, 30 ытла ӗҫчен спорт мастерӗн квалификацине илнӗ. Аллӑшӗ спорт мастерӗн кандидачӗ. Юпа уйӑхӗнче полицин аслӑ лейтенанчӗ Игорь Кириллов панкратион енӗпе тӗнче чемпионатне тухса кайӗ. Ӑмӑрту Венгрире иртӗ.